Tasi le igoa lea e misi ai. E le o i ai lou igoa i totonu i i, ae ou te iloa o le api lea i luga i le Atua la e i ai lou igoa. O au la o le uia paʻu. I le mafutaga foi ma le tama ia Tupaʻu, ia ou te iloa e pesta au i ana grandchildren. Toeaina lea o Tupaʻu. Tele o taimi e vili atu ai lava au i galuega i se mea e manao ai. Vili mai ou te alu atu i le fale, fia talanoa ia au, ia o mea lava ia o gafa ma mea o aiga e talatalanoa mai ai lava toeaiina i le maua mafutaga. O se tagata foi e fiafia e taetae lapisi, pei ona maua e se tasi o molimau, o le toeaina e fiafia e faifai kamuta, e faifai laulau ma mea faapena. I Samoa la na ae oo mai nei, fiafia toeaiina e alu atu e tau lapisi e maua lea mea o nofoa, po o le a se mea e aumai ai i le fale. Ia ou te alu atu la i le fale, o le laulau ma le TV, ia ae ola ni mea ia e tatitia i ona autafa, a, e oo lava i pusa pisupo, o mea e moa mai ni maliu ma ni mea ia e i lalo uma o le laulau lea a le toeaina. E tele lava la ina valaau mai i ana nofoa i mea e fia fai. Ia, ou te alu atu i isi aso ou fai atu nofoa, ia ua matua le aoga lava. Fai atu Tupai, o nofoa ia, alu sao lava i le lapisi. A la na tea e tagata le lapisi, ua iloa e le toe aoga. Ae fai mai lava le toeaina, fai mai se maimau ou te manumanu lava i mea na. Fai atu Tupai, se ese lava Samoa na ia e faufau, a o i inei i Niu Sila, na ona uma lava le aoga tiai. E le toe aoga na mea. O se toeaina foi e fautua mai foi i lou olaga i le faiga o si au toalua ma si au fanau, faiga totonu o si o matou aiga, e fautua lava le toeaina. O le isi mea i le toeaina lea e fiafia e faifai fai mea lelei. O le isi lena ona tau mo au ma lou ia fai mea fai e lelei, ae vaai lava se isi i gau. E ia o si ana tala lava lena e ta te faalogologo ai lava, e se sana tala ula, fai e ia lelei ae vaai lava se isi i gau. I le latalata i le taimi na maliu ai, na vili atu ai au i le Aso Toonai, oi i le Aso Faraile, na vili atu ua fegu ia ia Pauli, fai mai, fai mai toeaina o le avanoa muamua lava e te maua, e sau loa. Ia fai atu lea ia Pauli, fai atu i toeaina, o lea e matuai ou pisi lava, ae se i ou avanoa taeao ona ou alu atu laia lea. Ia oo lava lea i le aoauli o le Aso Toonai, ou tietie loa i le fale ou alu atu ma talanoa. Tele lava, tele lava mea na talanoa mai ai le toeaina ma faamanuia mai ia te au, lou toalua ma lau fanau. Faafetai mai foi i mea ou te faia, i mea e vili atu ai i le galuega ma ou sau. Ae ina ua maliu la Tupai i Aso Toonai Aso Sa lea na tuuvaa atu ai mo le lagi, ona ou nofo loa lea ma ou toe mafaufau i le mea na naunau atu ai i avanoa muamua. Fai mai Pauli, o le tala lea a le toeaina, avanoa muamua e sau loa. Ou te le i sau la i le Aso Faraile, faatoa ou alu ai i le Aso Toonai. Ae maliu Tupai i le vaveao o le Aso Sa. Le aso, ia le Aso Sa, malama le Aso Gafua. Ou toe mafaufau lea i ai, faafetai, faafetai lou loto i le Atua ona ua toe valaau mai lava Tupai, o ana toe faamanuiaga lava ia na totoe, ia lea na tuu mai uma i lou alu ai loa lana malaga. Ia Tupai, ia o le a misia foi oe i le autilo ma le vaai i totonu o tatou aiga. Ae talitonu le loto, ia, e le o tau sailia sou nofoa i le lagi o la ua leva ona sauni lou nofoa i le itu taumatau o le Tama i le lagi, Suafa Iesu, Amene.